Hkristu hta tsawra ai RVA Jinghpaw lamang hpe gap n-gun ai jaw nga ai hpunau ni yawng hpe ngwipyaw hkam kaja nga mu ga, ngu nna shakram madat nngai. Dai ni na akyu hpyi sumru yu na ga baw hpe, "Peace is a fruit," simsa lam gaw asi langai mi rai nga ai, ngu nna masat ai. Ndai ga baw hte seng nna chyum mungga daw mi hpe jawm madat yu ga. Galati daw kaba 5 daw kaji 22 hte 23 hta e, Wenyi a asi chyawm gaw tsawra ai, kabu gara ai, ngwipyaw ai, myit galu kaba ai, matsan dum ai, mai kaja ai, kangka ai, myit nem ai hte tinang myit hpe hkan lu ai rai nga ai. Dai lam hte hpe hkum lu na tara mi n nga ai. Ya anhte simsa ai ngu ai gara kaw na pru wa ai kun, jawm dinglik yu ga. Simsa ai ngu ai hpe anhte galaw lu na ai lam n rai nga ai. Chyoi pra ai Wenyi a kumhpa she rai nga ai, ngu ai hpe ndai chyum mungga shadum ya nga ai. Dai simsa ai lam hpe jaw lu ai, chyoi pra ai Wenyi, anhte a karaw lawan hta rawng nga ai majaw, chyeju dum ra ga ai. Shi anhte hte rau galoi mung nga nga nna, anhte hpe shi a mai kaja ai abu asi ni hpe shapraw ya lu hkra, karum ya na matu hpyi ra ga ai. Bai nna, mai kaja ai Wenyi a abu asi ni hpe shapraw ya lu na matu, anhte Karai Kasang hte matut mahkai nga ra ai hpe mung, chyum mungga hta Madu Yesu shadum ya ai. Yawhan daw kaba 15 daw kaji 4 hpe madat yu ga. Tsabyi lakung gaw tsabyi rup madung hta n jun n noi yang gaw, shi chyu sha asi n si lu ai zawn, nanhte mung ngai hta n jun n noi myit yang gaw, asi n si lu na myit dai. Dai majaw, simsa ai ngu ai gaw, Chyoi pra ai Wenyi hta anhte manoi nga ai majaw, pru ai asi rai nga ai. Anhte a mujut ni, anhte shada kanawn mazum ai lam ni, anhte tsun shaga ai ga ni, amu bungli ni, myit ma ai hte salum hta kamsha ai lam yawng hpe shi Madu kaw ap da ai shaloi, pru wa ai asi kaja rai nga ai. Anhte a myit simsa ai hte rai n lu nga ai rai yang, anhte a myit masin jaw shara ra kaw shi a chyeju hte rai n lu du hkra ai majaw rai nga ai. Anhte shada lapran na kanawn mazum lam ni hta myit ngwi simsa lam rai n nga ai rai yang, anhte hte kaga masha ni a ntsa tawn da ai, shi a tsawra ai myit hpe rai n lu hkam la ai majaw rai nga ai. Anhte a prat hpe ngwipyaw simsa ai hte lai di mayu ai rai yang, anhte a prat jut shagu de shi Madu a atsam rawn nna, tsawra ai galai shai shangun ai chyeju hpe du shan wa shangun ra ga ai. Galati daw kaba 5 kaji 22 hpe bai myit dum ga. Wenyi a asi chyawm gaw, tsawra ai, kabu gara ai, ngwipyaw ai, myit galu kaba ai, matsan dum ai, mai kaja ai, kangka ai, myit nem ai hte tinang myit hpe hkan lu ai rai nga ai. Na a prat hta, gara lam ni hta, shi Madu a simsa lam n shanu nga ai kun, sumru yu ga. Chyoi pra ai Wenyi hte kanawn mazum ai lam hta raw chyat galu kaba wa ai, ngu ai gaw, anhte shada da kanawn mazum lam hta raw chyat wa ai hte maren sha rai nga ai. Shi gaw, Kawa, Ya, Kasha Yesu zawn, Trinity Karai Kasang hta na marai langai mi rai nga ai. Anhte masha marai langai mi hte hkuhkau chye chyam na matu aten la ra ai zawn, Chyoi pra ai Wenyi hte hkuhkau na matu, shi hpa hpe ra sharawng ai, shi kadai re ai, kaning san ai, ngu ai lam ni hpe aten la nna, hkaja ra ga ai. Nang shi hpe shakut nna tam jang, nang shi hpe ten sha mu lu na re. Shiga madat nga ai ni yawng hpe chyoi pra ai Wenyi, shi a simsa ai chyeju jaw ya nna, tut e bau seng nga u ga law. Mahkra nang chye ai Karai Kasang, Kawa, Kasha, Chyoi Pra ai Wenyi a shaman chyeju gaw, nanhte yawng a ntsa yu hkrat nna, nanhte hte rau nga nga u ga law. Amen.